بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вай еарин дийнахь вовшах а кхетта, доккхачу маьждиг чохь вай махкахь мел болу Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан цӀийнан нахана тӀера дуьйна схьа эвлаяъ тӀаьхьенах болу нах, имамаш, Ӏелам нах, къеданаш, хьуьжарехь хьоьхуш берш, вонни диканна лелаш берш, туркханаш, тхьамданаш, берриш вовшах а кхетта, цхьа барт бина, зуда ялош, йогӀуш а, сов даьккхина нахана ницкъ беш долу хӀума лелорг дац аьлла. Оцу хьокъехь дуккха а нехан а тӀаккха хеттарш хуьлу, ткъа хӀинца вай лело дезаш дерг хӀун ду, дита дезаш дерг хӀун ду, цунна хӀун барам бу, лелош дерг, дан дезарг, вай дерг доцург йоху саца а дина дӀакхайкхам бийр бу аьллера, ткъа оцу юккъе наха цхьацца шайн хьалха ярташкахь йина хилла йолуш йолу цхьацца ваӀданаш ю. ДӀай-схьай кхийсина массанхьа чу, тӀаккха и ду моьттуш цхьаболчара кхин а хеттарш нехан алсам а даьлла, иштта болх хиллера. Цул тӀаьхьа тхо кхин цхьа хьовза къеданашца юха а вовшах а кхетта, вай юха цунах дан дезарг а, дита дезарг а юха а вовшийн дага а довлуш, цунна цхьа некъ бина, охьадиллина кехат ду, иза массанхьа вай дӀа а кхайкхор ду, дӀа а дахьийтур ду. Вай бина болуш болу сацам муха бу аьлча, иза аш шайша дӀабоьшур бу. Сов нахана ницкъ беш долу хӀума дӀадаккхар, иза вайна тӀехь дерг ду, хӀунда аьлча ягӀийтар, яйтар иза аттачу даккха. Вай нахе лелалур болуш болу барамехь дерриг, вай хаза хилла долуш долу Ӏадат лардеш, сов тӀедиттина долу хӀуманаш дӀадахар царна, иштта оцу агӀор вай яздина охьадиллина шуна, Дала мукъ лахь, иза массанхьа а дӀа а даьржар ду, дӀа а кхайкхор ду. ТӀаккха ша лело дезарг, дита дезарг нахана хаа хуур ду. Веза хилла волчу Дала тӀаьхье беркате а йойла вай, Веза хилла волчу Дала диканца бекхам бойла вай мехкан дена, вай паччахь Рамзан-Хьаьжина оцу балхана тӀехь само йина а, нахана дуккха а дика белхаш беш лаьтташ ву-кх иза. Веза хилла волчу Дала шен диканехь сов воккхийла эшаш ма войла. Дала боьлхуш, богӀуш, вай вовшахкхеташ болуш болу доьзалш, уьш а, церан а барт цхьаъ беш, вай къам диканца деба а деш, могуш-маьрша дукха дахадойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.